Psalm 90. Modlitwa Mojżesza, męża Bożego. Panie, Tyś był schronieniem naszym od pokolenia do pokolenia. Zanim góry powstały i stworzyłeś ziemię i okrąg świata od wieków, aż na wieki jesteś Ty, Boże. Ty obracasz znowu w proch człowieka i mówisz, wróćcie, dzieci ludzkie. Albowiem 1000 lat w oczach Twoich są jako dzień wczorajszy, gdy przeminął, i jako straż nocna. Spławisz ich, są jako sen, jako trawa, która z poranku kiełkuje. Z poranku kwitnie i kiełkuje, wieczorem zostaje skoszona i usycha. Albowiem od gniewu Twego giniemy, a zapalczywością Twoją jesteśmy zatrwożeni. Położyłeś nieprawości nasze przed siebie, skryte grzechy nasze w światło oblicza Twego. Bo wszystkie dni nasze minęły przez zapalczywość Twoją. Spędzamy lata nasze jak szept. Dni życia naszego jest lat 70, a przy większych siłach lat 80. A dumą ich utrudzenie i bieda, albowiem prędko przemija, a my ulatujemy. Kto poznaje siłę gniewu Twego i kto boi się takiej zapalczywości Twojej? Naucz nas zatem obliczać dni nasze, abyśmy uzyskali mądre serce. Wróć, Panie, jak długo będziesz zwlekał i zlituj się nad sługami Twymi. Nasyć nas w poranku dobrocią swoją, abyśmy wesoło wykrzykiwać i radować się mogli po wszystkie dni nasze. Rozraduj nas po dniach, któryś nas upokorzył, po latach, w których oglądaliśmy zło. Niech się objawi sługom Twoim postępowanie Twoje, a majestat Twój dzieciom ich. Niech będzie nad nami łaskawość Pana, Boga naszego, a dzieło rąk naszych wzmacniaj wśród nas. Tak, dzieło rąk naszych wzmacniaj.